أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Гьуд абулеб сураталда анлъалеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ракьалда тӀад щурулеб букӀа, итлъанхъулеб букӀа, битлъунеб букӀа. Бокьараб жойила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, ракьалда тӀад бугебха. ГьечӀила абулеб буго гьединаб битлъанхъулеб, хьвадулеб цониги жо ТӀадегӀанав Аллагь вукӀун гурого жинца гьелъие ризкъи кьолев. Гьаб аяталда жаниб, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндего тӀаде босулеб буго, ракьалда тӀад хьвадулеб букӀа, щурулеб букӀа, битлъунеб букӀа, кинабго жоялъе ризкъи кьезе. Ай Аллагьас, диналъул вацал, гьедин ризкъи кьейи жиндего тӀаде босе ккола Аллагьасул рахъалъан нилъее бугеб цӀоб. Аллагьас жиндирго цӀоб бихьизабула буго нилъее, нилъ дуниялалда жанир ругегӀан заманалъ ризкъи кьейи жинца тӀаде босун бугила абун. Гьеб аяталъулго продолжение буго, диналъул вацал, Аллагьас абулеб буго: «ويعلم مستقرها». Гьев Аллагьасда лъала гьебго ракьалда тӀад хьвадулеб, битлъанхъулеб, щурулеб жо киб букӀине бугеб. Бижинелде дуниялалъул рокъоб чӀей кинаб ситуациялда, щиб хӀалалда букӀине бугев гъов. Ай, мискинавищ гъов вукӀине вугев, факъиравищ гъов вукӀине вугев, гӀадамаде хӀажатавищ гъов вукӀине вугев, ялъунани жиндие киналго гӀадамал хӀажаталищ вукӀине вугев, Аллагьасда лъалила. «ومستودعها», Аллагьасда лъалила гьаб дуниялалда жанив гъов вукӀун хадуб, гъов вуссунеб бакӀ, ай ахир. Хун хадуб гъосул букӀунеб ахӀвалги ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалила. «كل في كتاب مبين», Аллагьас абулеб буго, гьеб кинабго жо, ризкъи кьейиги, гьеб дуниялалда цинги гьев вукӀунеб хӀалги, дуниялалда, дуниял тун хадуб ахираталда гьесул букӀине бугеб хӀалги, гьеб кинабго жо ЛавхӀул МахӀфузалда хъван бугила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай, диналъул вацал, нилъеда гьаб Къуръаналъул аят Аллагьас абурал рагӀабаздалъун нилъеда бичӀчӀине кколеб жо щиб бугеб? Нилъеда бичӀчӀине кколеб жо буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасда кинабго жо лъайи, нилъ рижинелдеги, нилъ рижун хадубги. Гьединго, диналъул вацал, нилъ рижинелде цебе, рижун хадуб нилъеца кинаб гӀумру гьабизе бугеб, кинаб ризкъи кьун хьихьизе ругел ва гьединго гӀумру Аллагьас кьурал къоял тӀагӀун хадуб къиямасеб къоялъ, ахираталда дуца дуниялалда лъикӀа гӀамал гьабун батанани, киве дур вуссин букӀине бугеб, квеша гӀамал гьабун батани, кинаб дур вуссин букӀине бугеб. Гьеб кинабго жо лъайи буго Аллагьас киналго лагъзадерида гьаб аяталда жаниб гьаби. Гьанчи, диналъул вацал, кутакалда хӀикматияб, гӀажаибаб асар щолеб история буго Ибрагьим ибн Адгьамил ккараб. Ибрагьим ибн Адгьам, гьес абулеб буго, Аллагьасде жив вуссиналъул сабаб кканила, ай Аллагьасде хӀелиялъул, Аллагьас жиндие гъоб ризкъи кьолев Аллагь гурони вукӀунареблъи лъазабиялде жив гьев вуссиналъул сабаб кканила абулеб буго Ибрагьим ибн Адгьамица. Цо къоялъила жив чан гьабизе вахъанила абулеб буго гъос къватӀивеха. Чан гьабизе къватӀив вахъараб мехалъ, жив дила цо дагьаб хӀал щун свакан гӀодов кӀанила цо багъилияб бакӀалда. Жинца цинги живгун цадахъ букӀараб чуялда тӀаса гьитӀинаб столги босун, гъоб столалда тӀад тӀагӀам лъунила кваназейила абунха. Гьеб хӀалалъ жив вугеб мехалъ, гьеб тӀагӀамги лъун, кинабго хӀадурлъиги гьабун кваназейила жинца байбихьараб мехалъ, цо бачӀун хӀинчӀалъ, гъедоялъ, жинда жиндир доб столалда тӀад букӀараб чадил кусок анила абулеб буго Ибрагьим ибн Адгьамица. Гьанчи гъоб чадил кусокги ун боржанила абулеб буго гъос, жив дила гъоб гъедуялда гӀажаиблъанилаха. ГьечӀелъусан бачӀунеги бачӀун, гъоба букӀараб кинабго тӀагӀамги босичӀогун, гьитӀинаб чедги босун гъоба араб мехалъ жив гӀажаиблъанила, жиндирго чуялдаги рекӀун жив анила долда хадубха, хӀикмат гьабун кибеда доб унаан. Гъода хадув унеб мехалъ, гъоб гъедодила баханила абулеб буго цо мегӀералде тӀаде, мегӀералде тӀаде бахараб мехалъ, жиндида бихьичӀила гъоб, тӀагӀанила жиндир кӀиявго бердасайила абулеб буго, гьанчи мегӀералде тӀаде вахунев вуго гьав гъолда хал кквезеха, мегӀерал тӀад батуладан абун. МегӀералда тӀаде вахараб мехалъ, досда бихьулеб буго добегӀинсаго гъоб жиндир квен, жиндир гъоб чед араб гъедо добегӀан бихьулеб буго. Гьанчи долде гӀагарлъараб мехалъ, долде аскӀове щвараб мехалъ, боржун унеб буго цӀидасан. Гьанчи дова ватулев вуго доб именно долъ чӀей гьабураб бакӀалдаха ахиралда. Дова ватулев вуго رجل مشدود اليد والرجل مضطجعا على قفاه. Жиндир квералги хӀатӀалги рухьун, цинги габуралда вегизавун, ай мугъаб рахъалда вегизеги гьавун, хӀатӀал кверал рухьун цо чи ватулев вуго. Гьанчи Ибрагьим ибн Адгьамица гьикъулеб буго дов чиясеха, досудов ситуация бихьун хадуб, досудов хӀал бихьун хадубха. Жиндирго чодосаги рещтӀун, гьанчи досде гьикъулеб буго дур хӀал, дур къиса бицайила, дуе щибдила ккарабха. Дов чияс абулеб буго, жив вукӀанила даран-базаралъув чи. Цебе заманалъ, диналъул вацал, нилъеда лъала, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вачӀинедеги жагьилияб заманалда гьедилан караваналде тӀаде кӀанцӀулаан разбойникал, къутӀагӀу тӀарикъила абула нух къотӀулел чагӀиха. Гьеле гьел разбойникал, бандитал тӀаде кӀанцӀанила абулеб буго жинде. Жив цогидаб ракьалде унеб мехалъ, живгун цадахъ букӀараб кинабго магӀишат, боцӀи, хӀайван, кинабго жо гъоз анилаха. Жив чӀвачӀила абулеб буго гъоз, амма киниги жив гьадин вухьунги танила, жив гьадин рехунги бугила анкьабилеб къойила абулеб буго. Анкьбанила абулеб буго жинца лаб хӀалалъулъ. ХӀатӀалги квералги рухьун, цинги мугъаб рахъалъ вегизеги гьавун. Гьанчи гьеб анкьабго къойила абулеб буго, жив гьав разбойникалги тӀаде кӀанцӀун, гьаз жиндир боцӀи-малги ун хадуб. Гьеле гьеб къоялдасаго бахъараб, жакъа къоялде рикӀкӀинегӀан анкьго къо баккана, гьеб тӀоцебесеб къоялъгойила абулеб буго, цо пуланаб хӀинчӀ бачӀунаанила, гъедо бачӀунаанила, жиндир кереналда тӀадги кӀусун, гьелъ жиндирго гъоб гозоялъ бикӀун, гьедилан гӀисейиснаб кесек лъолаанила жиндир кӀалдибила абун. Анкьго къо гьеле мун тӀаде щвезегӀан жиндие хӀурмат гьабунила гъолъ. Гъоб гъедуялъха. Аллагьасдила жив течӀила абулев вуго дов чияс, дов разбойникал тӀаде кӀанцӀарав, додин вухьун тарав чияс, жив гьаб анкьабго къоялъ Аллагьас вакъун течӀила. Гьанчи Ибрагьим ибн Адгьам, гьав Аллагьасде нилъеца доб цебе бицараб, началалда гьабураб байбихьи, гъоб Аллагьасде вуссин щибха ккараб? Жиндаго тӀад ретӀун букӀараб, чӀухӀараб, багьаяб ретӀелги гъос кьолеб буго садакъае, жиндирго рукӀарал лагъзалги тархъулел руго гъос Аллагьасе гӀоло, гӀансаги босун, Маккаялдехун къасд гьабулеб буго, КагӀбаялде жанивеги лъун Аллагьасе шукру гьабун буго гъос. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеда гьаб бицараб хӀикаят, бицараб историялсан бичӀчӀине кколеб жо буго, диналъул вацал. Жакъа чи, мисалалъе босун, Аллагьас чиясе рес кьун бугонани, Аллагьас лъазабун буго, рес гьечӀесдаги рес бугесдаги, мисалалъе босун, дун рес гьечӀев ватанани, дун рес бугесухъе ани, ниж кӀияздаго лъазабун буго. Нуж кӀиялдаго бараб, ай, рес бугев чиясда лъазабун буго дуда бараб гьечӀеблъи гьасие ризкъи кьей. Жакъа дун ресги гьечӀогун осухъе ани, дида хӀалги бан бугонани, дир магӀишатги дандекъан къварилъун, цинги захӀмалъун бугонани, гьагъав чияс кумек гьабичӀонани, Аллагьас абулеб буго гъосде, Аллагьас лъазабулеб буго: «Ле, пуланав, ресалда вугев чи. Гьеб жо дур гуро, дуда барабги гьечӀо, гьев дур ихтиярги гьечӀо нахъе чӀвазе». Гьеб кинабго жо буго, нилъеца гъоб Къуръаналда абухъего, фи лавхӀил махӀфузалда хъвараб. Гьеб жинцаго кьураб жо буго, гьеб рес бугесе ресги, рес гьечӀесе рес гьечӀелъуги. Гьединго, диналъул вацал, нилъеда гьанисан бичӀчӀине кколеб жо буго цоги, диналъул вацал. Жакъа нилъее дагьаб цебегӀанги бицина гъоб Аллагьасе таваккул тӀамиялъулха. Жакъа ресалда вугев чиясда кколеб буго балагьараб мехалъха, цинги ресалда гьечӀев чи кутакалда хӀакъи-бакъи ругила абун, Кутакалда хӀакъи-бакъир, цинги хӀакъираб бералъ балагьулев вуго, гьев чи рес гьечӀев чи вугила абун. Амма киниги, диналъул вацал, нуж кутакалда гӀенекке ХӀатамул Асамица абулел рагӀабахъ, Аллагьасде мугъчӀвай. Ай, Аллагьасде гуронигиха, чиясул мугъчӀвай букӀунеб бугила абулеб буго ункъо батӀияб нухалда. ТӀоцебесебила абулеб буго, халкъалдехун мугъчӀвай бугила, халкъалдехун гьабулеб мугъчӀвай. КӀиабилеб бугила абулеб буго, чиясухъ бугеб боцӀи-малалдехун гьабулеб мугъчӀвай. Лъабабилебила абунани, нафсалдехун гьабулеб мугъчӀвай бугила, ункъабилеб бугила абулеб буго, БетӀергьан ТӀадегӀанав Аллагьасде гьабулеб мугъчӀвай. Гьанчи халкъалдехун таваккул, мугъчӀвай гьабулев чияс, гъозехун операция гьабулев чияс абулила: «ما دام فلان فلا هم لي». Гьав фуланав чи, гьав жиндир командир вукӀа гъов, гьав жиндир директор вукӀа, ялъунани гьав жиндир цевехъанлъи вукӀа, гьав чи вугегӀан заманалъ жиндица цониги жоялъул ургъел гьабуларила абулила гьав чияс, халкъалдехун таваккал бугев чияс. «والمتوكل على المال», боцӀи-мал, жиндирго кодоб бугеб боцӀи-малалдехун операция гьабулев чияс абулила: «ما دام مالي كثيرا فلا يضرني شيء». Жиндихъаб гӀемераб боцӀи-мал бугегӀан заманалъ жинде расги жоялъ зарал гьабуларила. «والمتوكل على النفس», жиндирго нафсалдехун таваккул гьабулев чияс абулила: «ما دام جسدي صحيحا فلا ينقص مني شيء». Жиндир черх сахаб бугегӀан заманалъ жинхъа цониги жо борчӀизе гьечӀила абун. «فهذه الثلاثة توكل الجاهلين». Гьеле гьеб лъабабго таваккул, халкъалдехун гьабулеб таваккул, боцӀи-малалдехун гьабулеб таваккул, жиндирго нафсалдехун гьабулеб таваккул, гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб бугила жагьилзабазул, расги жо лъаларел, исламалдаса дорегӀан арав чагӀазул бугеб мугъчӀвай бугила гьеб. «والمتوكل على الرب يقول لا أبالي أصبحت غنيا أم فقيرا فإن معي ربي يمسكني كيف شاء». Гьанчи дов Аллагьасдехун мугъчӀвай, Аллагьасдехун операция гьавулев чиясул, таваккул тӀамулев чияс абулила, жиндие къварилъи гьечӀила, метерисеб къоялъ жив вахъараб мехалъ жив бечедавлъун, рес бугевлъунищ вахъине вугев, ялъунани мискинав, рес гьечӀевлъунищ вахъине вугев. Жиндие гьелъул къварилъи гьечӀила. Щай? Щайгурелъул, «فإن معي ربي», живгун цадахъ Аллагь вугила абулев вуго дов Аллагьасде мугъчӀвай гьабулев чияс. «يمسكني كيف شاء», Аллагьас доб рекъезабила бокьухъе. Аллагьасе бокьани, жив Аллагьас ресалде гьавила, бокьичӀони, жив рес гьечӀогун гьаб дуниялалда тела. Кинабго жоялъухъ «АлхӀамдулиллагь», шукруйила абулеб буго. Нилъеда, диналъул вацал, гьеб Аллагьас лагъзадерие кьолеб ризкъиялъул рицарал гӀажаибал хӀикматал, хӀикаятал, историяби рукӀа, аварагасул хӀадисал рукӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас жиндирго рагӀаби рукӀа, лагъзадерие хитӀаб гьабуларигил гьезие гӀорхъи гьечӀо, диналъул вацал. Амма нилъедаго, нилъерго мацӀалъ бичӀчӀинабизе кколеб хӀалалда, кин бичӀчӀине кколебила абунани, нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, жакъа рес бугев чи ватанани, гьеб жинда бараб жо гьечӀин, гьаб рес жиндир, жинда бараб, гьенги жинца заслуживать гьабураб жо гьечӀила абун, гьедин абизе рекъараб гьечӀо, диналъул вацал. Аллагьас жиндие гьаб кьуна, жив рес гьечӀев чиясухъ хӀакъираб бералдалъунги балагьиларо. Жинца хӀакъирав чи, мискинав чи, цинги унтарав чи, цинги боцӀи-малалде ккарав чи ватанани, жинца гъосие кумекги гьабила, нилъее гъоб Аллагьасде мугъчӀвай гьабулев чиясул гӀадин букӀинеха. Мисалалъе босун, жакъа къоялда жаниб жинца кумек гьабуни жиндиеги гьабила, жакъа къоялда жаниб жинца кумекги гьабичӀони жиндиеги гьабиларо. Гьеле гьединаб сипат-сурат, гьединаб картинка букӀине ккола, диналъул вацал, жакъа нилъ киназулъго. Гьединлъидал, диналъул вацал, чиясда ккезе бегьуларо хӀалтӀулав вугилан, цинги Аллагьас бокьарав чиясе. Нилъеда лъалаха, инсан гурониги, хӀайваналъеги Аллагьас ризкъи кьун буго. Гьеб хӀайваназулъги буго, диналъул вацал, жидее жиб-жиб къойил цинги добыча щолеб, щоларебги буго. Гьединго гӀадамалги руго, жиб-жиб къойил рес бугелги руго, гьечӀелги руго. Цо чи вукӀуна, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие рес кьурав, жиндие гӀатӀилъи кьурав сундулъго. МагӀишаталъулъги, хъизан гьабиялъулъги, цогидаб жо дуниял данде бахъунилан абун нилъеца гьединаб мацӀалъха. Цогидав чи вукӀуна, диналъул вацал, Жиндие магӀишаталъул рахъалъан талихӀги кьечӀев, боцӀи-малалъул рахъалъан талихӀги кьечӀев. Амма, диналъул вацал, гьезул кинав хириявила абунани, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъ балагьун нилъеца хал гьабула, Аллагьасго дуниялда жаниб зобалазулги ракьазулги майила кӀулал кьураб мехалъ аварагас мискинлъи тӀаса бищана. Мискинлъи тӀаса бищана щай, диналъул вацал? Щайгурелъул ахир къиямасеб къоялда Аллагьасда аскӀов чӀараб мехалъ, гъоб дуниялалда майила кьураб жо ахираталда босе букӀин. Дуниялалдаги босун, ахираталда щвечӀогун хутӀизегӀан, диналъул вацал, щваралда шукруги гьабун, ахираталда щвезе кколелъеги нилъеца гӀамал гьабизе ккола. Жакъа Аллагьас чиясе кьун буго рес. Жакъа Аллагьас кьун буго цо чиясе квен, пропитание кьун буго. Гъоб кьуралдасаги хъантӀезе нилъее шаргӀалъ какун буго. Гьаб хъантӀараб жо къиямасеб къоялъ, ахираталда Аллагьас дуе кьезе бугеб гъолдаса мун махӀрумлъула. Гьединлъидал Аллагьасе нилъеца жиб-жиб къоялъ гӀалимзабаца абулеб буго: «АлхӀамдулиллагьи хӀамдан ювафи нигӀамагьу ва юкафиу мазидагьила» абулеб жо кколила ункъо нухалъ гьеб рагӀи аби, жиб-жиб къоялъ гьев чияс шукру гьабураб бакӀалда чӀолила гьеб. Аллагьас, диналъул вацал, нилъ гьареги Аллагьасе шукру гьабулеллъун, Аллагьас нилъее кьураб ризкъи, Аллагьас нилъее кьураб сигӀат, гӀатӀилъи нилъеда бичӀчӀун, нилъеца шукру гьабулеллъун. Аллагьасе гьединаб гӀатӀилъиялъухъ нилъ гьареги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.